Caanṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin Pathian bia in thazaang peknak caanṭha caan sunglawi a ka petu Bawipa cungah kai lawm. Cun a pahnihnak ah kahin a ka sawmtu Hakha Net nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha van chim ka duh i keimah ka min cu Sailo Thang a si. Tu caan ah hin Pathian bia van i hrawmṭi u sih ti ka duhmi cu nang le kei zumtu lawng si loin vawlei mi vialte hna kan nunnak sullam hi zeidah a si? Zei ruangah dah sertu Pathian nih a kan ser i a kan ser hnawhchan? Pathian nih nang le kei a kan ser tikah a hmuitinh hi zeidah a si ti hi tawi tein thazaang van i pe ṭi hna usih, van la ṭi hna usih tiah van sawm kan duh hna i cu he pehtlai in Pathian bia tawi tein ka van rel lai i cu ka van relmi cu cang khat te lawng si lai le cu cang khat te cu tawi tein minute 10 15 chung te van zoh ṭi ding in ka van in sawm hna. Cucu Filipi dal khat relnak 21 a si lai. Filipi dal khat relnak 21 kha a si lai i Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Ka van nolh ṭhan rih lai. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Cathiang kan relmi Tharin Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tawi tein thla van cam ning. Bawipa, kan nunnak cio ah hin biahalnak kan ngeih tawnmi cu zei ruang ko ah dah na kan ser i hi vawlei cung kan nun hnawhchan zei set dah va si ding, zeiti set in dah va nun ding tiah biahalnak kan ngeimi hi tuzan ah Bawipa Pathian na bia in a phi kan van kawl lai i kan van chim lai. Hi kan chim tikah hin Bawipa Pathian na bia hi a ngaitu lawng rak kan siter hlah law a tuahtu rak kan siter ko. Thiang Thlarau kan lungthin rak thleng law na bia kan ngeihmi kan hna a lut i khatalei chuak loin kan hna a lut i kan thinlung ah a lan i kan nunnak i a chuakmi na bia si khawh nak lai kan nunnak kan caan kan zong vialte nu thiang sung ap ṭhan in lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thlan campa kan Pathian. Amen. Tu cu Hakha net nih nan ka sawm i Hakha ca lawng a si lai tiah ka ruat lo. A ruang cu atu cu online in velo zamhmi le online in thlahmi a si tikah kan a kan zohtu vialte hna mino na si ah ngakchia na si ah upa na si ah hin Pathian nih minung vialte a kan ser hnawhchan a um i cu a kan ser hnawhchan cu ka hin Paul nih Filipi Khrihfabu hna sin i Filipi khua ummi hna Khrihfa hna sin i a kuatmi cakuat chungah hin fiang tein kan hmuh khawh. A pakhatnak ah van chim ka duhmi cu zei caah dah ser kan si lo timi hi kan van zohṭi ta hna lai. Pakhatnak, tangka caah sermi kan si lo. Tangka caah a nungmi kan si lo, phaisa caah rumnak caah a nungmi kan si lo timi hi van chim ka duh. A pahnihnak, minthannak caah sermi kan si lo. Nang le kei kan min than ding in, nang le kei min ngeih ding in, mi nih theih ding in hin sermi kan si lo. A pathumnak ah fimthiamnak ca zongah sermi kan si lo. Degree ca zongah sermi kan si lo. Kan nu le kan pa ca zongah sermi kan si lo. Kan Khrihfabu ca zongah sermi kan si lo. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, cu ka chim tikah nu le pa nawl ngai hlah ka ti lo, Khrihfabu ah i pe hlah ka ti lo, rum hlah kan ti lo, degree tampi va la hlah ti zong kan ti lo, na min thang hlah ti zong kan ti lo. Ka chim duhmi cu kha hna pawl kha thil ṭha tuk an si. Sihmanhsehlaw kha kha a donghnak nang le kei kan donghnak hmuitinh a si lo. Pathian nih a kan ser hnawhchan taktak a muru cu kha hna pawl kha a si lo. Cu nakin a biapi deuhmi ka van chim rih tuah lai. Atu vawlei nih a aupimi cu nang cu nangmah caah nung timi hi vawlei nih a aupimi a si. Midang ruahnak kha na zei poi hlah. Midang caah na nung lo. Nang cu nangmah caah na nung i nangmah duhning tein nung ko timi hi vawlei nih a kan cawnpiakmi si i Baibal nih a kan cawnpiakmi cu vawlei phunglam ṭhalo hi kaltak, vawlei phunglam ṭhalo in kal ve hlah. Vawlei kal ning in kal ve hlah ti. A chim duhmi cu cu bantuk vawlei nih a aupimi idea, vawlei nih a aupimi hmuitinh kha nang le kei nih hin kan aupi lo lawng si loin a cohlan hrimhrim kan cohlan ding a si lo. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna thazaang van pek kan duhmi hna cu vawlei cung na chuah hnawhchan hi nangmah diriamhnak, nangmah lunglawmhnak, nangmah le nangmah caah nun ding na si lo timi hi thazaang van pek kan duh hna. Vawlei cungah nunchan vialte lakah ṭih a nung bikmi cu nunnak vialte lakah ṭih a nung bikmi cu mah caah nun hi a si. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, nangmah caah na nun si ahhin cun a ṭih a nung tukmi nunnak na ngei, ṭih a nung tukmi nunnak in na nung timi hi thazaang le ralrinnak pe kan duh hna. Zeiruangah Baibal nih pek kan ti cu nangmah duhnak vialte hlawt tak law na vailamtah tung kha i put tiah pe Baibal nih a kan ti cu. Hika Paul zong nih hin a kan timi cu nunnak hi zeidah a si? Amah le mah kha ai hal i nunnak timi cu nunnak sullam zei ruang dah Pathian nih a kan ser kha zeicahdah a si a van ti i phi a van pekmi cu kan nunnak sullam cu nunnak cu Khrih a si ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nang le kei ser hnawhchan kan sinak cu Khrih caah nun ding kan si. Khrih nih vailamtahnak ah a thisen in a kan tlanhmi hi zei ruangah dah a si? Van kai ding ca lawngah a si lo. Vawleicung kan nun lio hrimhrim ah a kan sertu le a kan khamhtu Khrih caah nun ding si. Phundang chim si ahcun nangmah na duhnak vialte kha hlawt in Khrih kha na thinlung bawi ṭhutdan ah ṭhutter i cu Khrih duhning in nun hi nang le kei serhnawhchan kan sinak a si. Kan a hlei mino hna thazaang pek kan duhmi hna cu degree caah serhnawhchan kan si lo, nungak kan nungak le kan tlangval caah serhnawhchan kan si lo, kan hawi le kom caah serhnawhchan kan si lo, kan rian caah serhnawhchan kan si lo. Khrih caah sermi kan si. Cu ruangah cun kan fimthiamnak, kan rianṭuannak, kan hawikomhnak kha a dang vialte kha zei caah dah kan hman ding si? Khrih sunparnak caah kan hman ding si. Rumnak na ngeihmi kha Bawipa caah na hman ding si. Fimnak na ngeihmi kha Bawipa caah na hman ding si. A zei paoh na ngeihmi vialte kha Bawipa ca tu ah hin hman ding kan si timi hi thazaang pek kan duh hna. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, Khrihfa kan zumhnak hi vawlei mi hna nih hin an theithiam lo. Khrihfa kan zumhmi hi vawlei mi hna caah cun hruh bia a si. Zeiruangah? Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu tangka tampi dih in misifak na ṭhenh zongah Khrih caah na tuah lo ahcun pakpalawng a si. Sihmanhsehlaw tangka tampi ngei lo hmanh law fangkhat te na thinlung ah lungthin thiang in Bawipa nih a cohlanmi lungput in thawhlawm chung na senhmi kha tangka tampi million tampi misifak bawmhnak in kha Pathian ca i na tuahmi te kha Bawipa caah cun man a ngei deuh. Cucu vawlei mi hna nih an theithiam lo. Cucu nang le kei kan nunnak a si. Na rianṭuannak hi Bawipa caah na ṭuan maw? Atu Bible nih Korin kuat khat a ngan pahra chung kan cawnpiakmi cu na ei ah siseh, na din ah siseh, zei thil nan tuahmi paoh hi Khrih caah a si awk si, Pathian sunparnak caah a si awk si a ti. Asicun kan eimi te Bawipa ca kan ei maw? Kan dinmi te Bawipa ca kan ding maw? Bia kan chimmi hi teh Bawipa caah a chuakmi bia a si maw? Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, khi Khrih caah na nun lo si ahcun na nunnak hi pakpalawng bak si. Tahchunhnak ah angki kai cawk i hi angki hi ka takpum vei lo hi a cunglei caah hruk loin hmawza bantukin ṭem ning law angki ser hnawhchan kha ka tlinh lai lo i hi angki cu pakpalawng si hnga. Hmawza hna khi ka ke caah si loin kut kutdong hrolh bantukin i hrolh ning law pakpalawng ah a can hnga. Bawngbi chunghnawh hna hi capo capo biatak in ti. Bawngbi chunghnawh hna hi luchin bantukin ka lu ah i ṭep ding law bawngbi chunghnawh serhnawh chan cu pakpalawng a si hnga. Cu ve bantukin nang le kei kan nunnak hi pakpalawng a si nakhnga lo Khrih caah nun ding kan si i vawlei mit ah tangka tampi Bawipa caah kan pe kho lo hmanh ah fimnak nganpi kan ngeih lo hmanh ah kan ngeih tawk te Bawipa caah kan pek dih si han cun man sunglawi bik mi nunnak na ngei timi thazaang pek kan duh hna. Cun kan Paul nih a timi cu zoh hmanh law kei ka caah cun a ti. Phundang chim si ahcun midang nih hin Khrih ca an nun lo zongah ka hawile pawl Khrih ca nan nun lo zongah ka innchungkhar Khrih ca nan nun lo zongah a poi lo kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ee ti. A hlei in mino hna thazaang pek kan duhmi hna cu voi tampi cu kan hawile kom duhning in kan hawile kom ruahnak sal dawh kan tang cu. Thil tampi kan tuah tikah midang nih hin zeitindah an kan hmuh lai? An ka soisel sual lai maw? Mi hmai khah loin ka um sual lai maw? Tiah midang ruahnak sal ah kan tang tuk. Mah hi Khrihfa cawnpiaknak si lo. Pathian biatak chung i a ummi hna cu midang nih zeitindah an ka hmuh timi kha a zeihmanh kan poi awk a si lo i a poi a poi deuhmi le kan i ralring deuhmi le a biapi deuh kan chiah dingmi cu Bawipa nih hin zeitindah a ka hmuh ti hi a si. Ka hawile pawl hi Pathian duh lo ning an nun zongah kei cu ka hawile pawl sin kal ding ka si lo. Zei ruangah kei cu Pathian duh ning in nun ding ka si caah ka hawile pawl nannih Khrih ca nan nun lo zongah kei cu Khrih ca ka nung lai ti Paul nih hin a nunnak ah fiang tein aa tlaih i cucun nang le kei zong nih kan i tlaih ve hau. Kan hawile pawl kal ning kal hi hna hlah usih. Kan pawngkam minung kal ding kal hna hlah usih. Nangmah na nun hnawhchan kha i fiang law, cu nai fian nu cu kha fek tein tlai law, cu Khrih caah zing fatin te, chun ni tlak, zan fatin te nung hna usih timi thazaang pek kan duh hna. Cu Khrih ca a nungmi hna cu ka hin Paul nih a timi cu thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi hmanh a chuahpi lai. Nunnak vialte lakah a miak bikmi nunnak cu Khrih caah nun hi a si. Zeiruangah Khrih caah a nungmi cu hi vawlei ca lawng si loin van kan kai tikah hin a thu a maan kho lomi laksawng a kan hngah. Ka nu he ka pa, kule ka nau hna. Tuzan caan ah in thazaang pek kan duh hna. Aho ca dah na nung? Vawlei ca nung hlah usih. Nangmah ca zongah nung hlah. Khrih ca nung ko hna usih. Zeiruangah thil dang vialte ca kan nunmi cu a donghnak ah kan i chirnak a si ko lai. Tuzan caan ah thazaang van pek ka duhmi hna cu cu Khrih nih an tlanh, Khrih nih an khamh tikah hin cu Khrih caah cun na nun awk a si timi thazaang pek kan duh hna. Thil angki hei ti bantuk maw, kedenh hei ti bantuk maw, atu zal hei ti bantuk khi man a ngei deuhmi Mirang holh in cun brand name an ti le man a ngei deuhmi thil mirum lawng nih an cawk khawhmi thil te hna khi a ṭuh a tam tuk. Le a ṭuh hi an zuar ve le a ṭuh le a tak kha cu ai dang ngai. Le thil kan cawk tikah a ṭuh le a tak zeitindah kan thleidan khawh lai? A pakhatnak ahcun tag kha kan zoh lai te. Tag cu hika hin he angki hna cu kha a hnulei khin um lai i. Le kha tag ah khan tahchunhnak ah made in China hei ti bantuk, made in USA ti aa ṭial hnga. Le kha tahchunhnak ah man fak tukmi angki hna hei cawk law made in tahchunhnak ah made in tlangpi hei ti hna ṭial seh law kha thilri kha cu a ṭuh a si ti kan theih hnga. So a tag kha kan zoh lai. A pahnihnak a man kan zoh lai. Tahchunhnak ah iPhone hna khi kanmah US lei in cun 500 in 800 karlak a si. Le iPhone khi fanghra hna khin zuar hna seh law a tak a si lo, a ṭuh a si ti cu na hngalh lai. So thil a tak le a ṭuh kan cawk tikah a tak le a ṭuh kan thleidan khawh nakhnga tag kan zoh lai, a man kan zoh lai. Cun pathumnak ah quality, a quality um maw um lo. Man fak tukmi thil kan cawk i a thaizing ah rawk seh law a ṭuh a si tinak si. A man fak tuknak a ruang cu a quality a ṭhat ruang khan si. Cu ruangah cun a tak a si hnga man fak tukmi cu. Langhter ka duhmi um. Ka nu le ka pa ku le ka nau hna nang zong man fak taktak na si. Man sunglawi tak na si. Zei ruangah nang zong hi ka hin tag na tag na ngei ve. Le kha tag ah khan zeidah a ṭial ti si ahcun made by Christ. Jesuh thawng in sermi tiah a ṭial. Kolose a ngan pakhat a hme 16. Zeizong vialte hi Khrih thawng in sermi an si. Nang zong na tag ah zeidah a ṭial? Khrih thawng in sermi na si tiah a ṭial. A pahnihnak ah man kan ngei. Nang le kei kan man belte cu a fak lawlaw. Vawleicung sui le ngun nih a cawk khawh lomi man kan si. Cucaah cun Pathian hin man fak tuk kan si ti a hngalh caah vawleicung sui le ngun in a kan caw lo, saram thisen in a kan tlanh lo. A fapa nunnak in cawkmi le a fapa thisen in tlanhmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeitluk in dah man na man hi a fah ti si ahcun vailamtahnak khi dakaw na man a langhnak dawh a si cu. Khi vailamtahnak nih khin zeitluk in dah man fakmi na si, mi sunglawi na si ti a langhter. Cu ruangah cun Khrih nih sermi le man fak tukmi Khrih nih thisen in tlanhmi le Khrih nunnak in cawkmi nang le kei cu kan quality ṭhat hau cang. A man fak tukmi thil na cawk ahcun a quality ṭhat hau. Nang le kei zong kan quality ṭhat hau. Quality kan ṭhat khawhnak ding caah cun zeidang khi si lo. Kan quality ṭhat khawhnak ding caah cun cu a kan sertu, cu a kan cawtu le a kan tlanhtu caah hin nung ding kan si. Zeiruangah nang le kei kan nunnak sullam cu Khrih caah nung ding kan si timi hi thazaang pe kan duh hna. Kan nunnak lamthluan ah hin cucu cu biatak cu i tlai peng ko hna usih law a ruang cu a donghnak ah cun cu a kan ser hnawhchan Khrih caah nung ding mi lawngte kan si i cu Khrih he cun hmaitonh kan um te lai. Khi tikah khin i ngaihchihnak le i chirnak kan ngeih nakhnga lo lunglawm taktak in Bawipa nangmah caah ka si khawh tawk tein ka nung ko kan ti khawh nakhnga tuzan Pathian bia kan chimmi ngaitu chimtu kan dihlak caah thar in Bawipa thluachuah ang pek piak ko seh. Amen. Siseh mel ngeitu Bawipa.